Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Muiqdui dui aryaq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawmuiq jawrshar dov lafkhoer iqnan keuv yawdaef bidaef keuvnaeq-aq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya! Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr bae laqkhaq caer-awr nae ghaq bif-eu yawqghaq navluf, tiqtiv bi tawq naeq-awq, tiqtiv shaer naeq-awq, arlawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, ngar tiqjawr-iq maqngaeq-eu garkawv nymrcif ngaeq laer laeqhmq taq ma, arlawq. Ngar ngaeq-eu byankuf ma laer ngar maqaer, arlawq. Aerkhawf ni, maqbyan maqkuf khawf ni, haghae nya lafkhoer, nymrcif Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav-euq garkawv ngaeq ma laer laeqhmq taq-euq ma. Gaqirnav hawr Aqbeqlav-euq garkawv nymrcif ngaeq ma laer laeqhmq taq-euq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae garkawv heu ngaeqlar-eu nga laer ngeur nar, mirtsaq khoertav Jarlif dzawgor taq-euq saqlaq deuq maqaer, maqdzawgor taq-euq saqlaq deuq maqaer, hawqshuif dzaq ngae teumaf myaqmyaqni heu maeq gar yagaq nya, arlawq. Teumirnae garkawv heu aqyuif nyir deuq-anr tiqpov ja shaw naeqlar-eu jeq pyeuf ma. Ngar bym le, byaev le, nya le laer aer-eu maqngeur, arlawq. Ngaq nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer povmawr taq-euq lof-aer, ngaq-anr Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-euq shurdan pawnae dzawgeuf ma, arlawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Aqkaq Jarlif-anr maqghoe ni, Manq Jarlif-anr ghoe nae dzawgeuf laer laeqhmq taq ma de. Ngaq nae ngaeq ghae-euq video deuq-anr yagaq-awr nae hageuf coer-eu deuq-aq yawqha nav-aer, maqhageuf coer-eu deuq khawf yawqha nav-aer mae de. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Aqkaq Jarlif-anr boftaq-euq lof-aer, Manq Jarlif-anr maqboftaq-euq mirnae, Manq Jarlif-anr boftaq-euq lof-aer Aqkaq Jarlif-anr maqboftaq-euq mirnae, ngar Manq Jarlif-anr ghoe nae nymrcif dawq ngaeq ma de, nyir deuq de. Yawnymr nymr laer yawcuf cuf laer ya aer nar, Aqbeqlav hawr-eu Gaqirnav maqngeur nar, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav-euq garkawv heu-aq, hawqshuif dzaq gar maeq-eu garkawv maqngeur-a, arlawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, saqlaq ghawqmya ghaq hawqshuif dzaq gar maeq, Gaqirnav maqnar deuq-aq Miqyaer-anr damq ler-euq mirnae, arsiq yawngof deuq-aq Miqyaer-anr damq ler-euq mirnae, buf-ir-euq deuq Miqyaer-anr damq ler-euq mirnae, maqmuiq-eu deuq Miqyaer-anr damq ler-euq mirnae, Miqyaer maqgeuf-a laer maeq mae, arlawq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq, arlawq. Iqnan aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 4-anr larkeuv ngae, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav-euq garkawv byacaevni boftaq gar yamawr-eu mae, arlawq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 3-anr nae 4 yawkaq-anr bae aqjeq boftaq-euq nga laer ngeur nar-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq Aqdaq hawr-eu Ervav-anr Miqyaer dawq maqnarhaq-euq baqdanae, Eqdeq yarkmr nae taedov-euq garkawv boftaq-euq mae. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 3 arsaq saqler gar, Aqdaq hawr Ervav-anr jeqzaq tiq mawr saef-awr nae, bavkhov khoer maeqtsoeq guf-awr nae, Aqdaq hawr Ervav-anr nyaefdm naeq-awr nae, Eqdeq yarkmr-anr nae taedov-euq mae laer boftaq-euq mae. Eqdeq yarkmr nae Aqdaq hawr Ervav-anr taedov ghaq ngaejawr-aq, daef-eu saflar-euq arbawr arsiq, Aqdaq hawr Ervav nyaf parpyav dzaq gar Miqyaer zanr-eu baqdanae, miqdzaq dov-eu micaer baf lof-eu mqtav ghaqkhaer, Eqdeq yarkmr le-eu garma-anr bi lofcoeq mae laer boftaq-euq mae. Heudzeur nar, ardanqbae sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 1-anr nae Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav-euq garkawv baelar-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, Gaqirnav nae daq-euq mardae, Gaqirnav nae daq-euq tanqkhof, Gaqirnav nae daq-euq siqloer, Gaqirnav nae daq-euq daenaq baevyaq, heudeuq maqmuiq-eu damq mirnae, maqnar damq mirnae, yawngof damq mirnae, Miqyaer maqgeuf-aq laer hageuf-eu deuq-anr, nawmaf hageuf-eu maqtsaq laer nga mae. Nawmaf jir nawmaf nae hawmawr-euq nawmaf tsaq-eu mirnae nawmaf maeq-eu taef-a. nawmaf jan-eu taef-a. Aerkhawf ngaq nae hawmawr-euq ya aer nar, Aqbeqlav nga taq laer ngeur nar, jeqzaq cu-awr nae, jeqzaq cu-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, aqyawf-euq jeqzaq lafkhoer curdui dui-eu tiq mawr saef-awr nae, shaqjir kar dov-awr nae, Miqyaer-anr tamler-euq mae laer boftaq-euq mae. Arlawq, aqjox boftaq nga laer ngeur nar, aqduimaf hawkar-eu, အာဗေလသည်လည်း မိမိသိုးစုတွင် အဦးဘွားသော သားအချို့နှင့် သိုးဆီဥကို ဆောင်ခဲ့၏။ ထာဝရဘုရားသည် အာဗေလနှင့် သူ၏ပူဇော်သက္ကာကို ပမာဏပြုတော်မူ၏။ Aqbeqlav nae damq gar Miqyaer geuf mae, Miqyaer hageuf mae laer aer-eu mae. Miqyaer hageuf mae laer. Aerkhawf, yawzaq ngaq-anr nae gui ka ngaejawr-aq, Gaqirnav nae damq gar Miqyaer maqgeuf-a laer aer-eu mae. Gaqirnav damq gar Miqyaer maqgeuf-euq baqdanae Gaqirnav nuima paer-eu mae laer aer-eu mae. Khoerngae povjawr yawzaq shif-anr gar gui-awr ngae, Sanqpaq Miqyaer Gaqirnav-anr jov-aer naeq nga ngeur nar, Gaqirnav-or, nawr-aq yawmuiq maqmr-euq mirnae yawmuiq maqza-eu nga laer aernaeq mae. Arlawq, သင်သည် ကောင်းမွန်စွာပြုလျှင် အခွင့်မရတလော။ Maqanr Jarlif-anr ghoe nae ngaeq-eu mirnae de, ကောင်းမွန်စွာမပြုလျှင် အပြစ်ဖြေသော ယဇ်ကောင်သည် တံခါးနားမှာ ဂုလျက်ရှိ၏။ သူသည် သင်၏အလိုသို့ လိုက်၍ သင်သည် သူ့ကို အုပ်စိုးရ၏ဟု ကာအိနကို မိန့်တော်မူ၏။ Sanqpaq Miqyaer Gaqirnav-anr jov-aer naeq nga, nawr yawmuiq mr lawr, nawr yawmuiq ya taef-a. Nawr yawmuiq maqmr-euq baqdanae yawmuiq maqza-eu nga. Nawr yawmuiq mr mawf-eu lawnmr-aq, iqbax pyaeq-eu lawrnaeq-eu jeqzaq nawq ghovkhaeq-anr maqngeur nar, nawq larghov bala-anr awbyav-awr nae jawr-eu mae. Heulof boftaq mae. Aqyawf-aq, nawr kharjan mawf-eu lof-aer bi zanr-eu gharduq mae. Aqyawf-anr nawr uvlanr nya-eu mae laer aernaeq-euq mae. အပြစ်ဖြေသော ယဇ် laer aer gar narhaq ngae, iqbax pyaeq-eu lawrnaeq-eu jeq laer aer gar narhaq ngae, Aqbeqlav nae damq-euq-aq, yawshaef-awr nae shiqsaef dov-awr nae Miqyaer-anr lawrler-euq mirnae, iqbax buq-ir-euq mae. Haleluya! Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer shiqdov jeq maqjav nar, iqbax maqpyaeq nya laer Kalizaq yawqghaq nav siqnya mae arlawq. Aqduimaf Heqbyaer sanqbof-anr haw-ir kar-euq, Heqbyaer yawhuiq 9 yawzaq 22-anr heulof boftaq-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 9 yawzaq 22-anr heulof boftaq-euq mae. ပညတ်တရားအတိုင်း ခပ်သိမ်းသောအရာတို့ကို ကိုယ်မတတ် အသွေးအားဖြင့် စင်ကြယ်တတ်၏။ အသွေးမသွန်းလောင်းဘဲ အပြစ်လွှတ်ခြင်းမရှိ။ Heulof-aer aertaq-euq mae. Zanrdawq khofdawq dawqtawvluf aerghaq ni Sanqpaq Miqyaer nar, shiq-anr ghoe-awr nae tsiqshawr-euq mae laer aer-eu mae. Khoerlof durni shiqdov jeq maqjav nar, iqbax maqbuq-ir-a boftaq. Heu-aq ngaq-euq nuijan ngaq nae hawmawr taq-euq Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeq-eu laer ngar hageuf ma de. Gaqirnav-anr Sanqpaq Miqyaer nar, aqdui tsawrhaqzaq-euq nuinoeq tsawrhaqzaq aqdui aqkawq nae jan nar, Gaqirnav mardae kar-euq, tanqhoq kar-euq, siqloer kar-euq, daenaq kar-euq, caer kar-euq, nuipanq kar-euq, nuipyav kar-euq, aqjox ghae nae yawshaef nya la laer tsawrhaqzaq noeq-awr nae Miqyaer-anr iqbax taq taef-a. Gaqirnav jir tsawrhaqzaq nuinoeq nae mirnae Miqyaer-anr iqbax taq-euq. Aerkhawf Miqyaer-euq nuinoeq nae nar, Gaqirnav-euq gharduq iqbax pyaeq-eu jeq lawr-eu shaer-eu gharduq, jeqzaq maqngeur nar yawryaq Miqyaer Gaqirnav-euq larghov bala-anr tiq mawr laeqhmq taq-euq mae. Khoer nyaef-awr nae lawrlar gar Miqyaer geufmawf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer danqbae pov arsiq arluv taflar-euq mirnae maqhageuf-eu, Gaqirnav nuima paer-eu mae. Nuima paer khawf Sanqpaq Miqyaer nar nuima manr-eu Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, Gaqirnav-or laer aernaeq mae. Aryamq bifnaeq mae aqyawf-anr mae. Jeqzaq khoermawr nyaef-aer nae lawrlar gar Miqyaer dawq-eu mae aqyawf-anr mae arlawq. Jeqzaq khoermawr nyaef-aer lawrlar gar Miqyaer aqyawf-anr dawq-eu mae. Aerkhawf Gaqirnav lawrler maeq lor, maqlawrler ni yarngae sheuq-eu ir-awr aqyawf aqnyir-anr diqsaef-euq mae arlawq. Gar aqnyir deuq, aqduimaf garkawv heu-anr dzawgeuf kar-euq. Shiqdov jeq maqjav nar iqbax maqbuq-ir nya. Aqdaq hawr-eu Erbav-anr nae daefle-euq tsawrhaq dawqtawvluf, Aqdaq Erbav ghae tiqnan tiqpov tiqpov, arpaf kov-ir kov-aer gufpar-eu ghaqdoer doer-eu maqgufpar coer-aer lar-euq Miqyaer mawr-euq mirnae, Eqdeq arkur-anr jir maqbi jawr nya. Daef-eu saflar arbawr-eu arsiq khawf jaqlar gar yayanr-eu baqdanae, aqyawfnyaf-anr jeqzaq tiq mawr saef-awr nae, shiqsaef dov-awr nae, bavkhov khoer maeqtsoeq guf-awr nae, Aqdaq hawr Irva-anr nyaefdm naeq-aer nae Eqdeqya kur nae taedov-euq mae. Aqdaq hawr Irva Miqyaer-euq maqsiq iqbax mr-euq taf nar, Aqdaq hawr Irva nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq dawqtawvluf, yawqha gharduq yawqha iqbax pyaeq-eu jeq ya lawle-euq mae. Siqdov-eu jeq maqjav nar tsawrhaq tiq ghaq iqbax maqpar buq-ir nya. Aqduimaf nae daq Uqsoe Kaqirnav-euq nuinoeq nae arnyaf ya aer nar, aqduimaf ghae yawr maqjawr ler. Aqjeq saef paq nga. Aqjeq saef-aer lawle nmr ma-iq, yawr maqjawr-eu, aqduimaf daeyar mr jaq-eu, aqduimaf yarkmr mr jaq-eu, arlawq, aqduimaf ghawqnymr gaq dzaq-eu tsawrhaq yawr maqjawr-eu, yawr saef-aer nae mq nar maqlawr, iqbax maqlawr-ir nya ngeur ma-iq. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Miqyaer, Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali laeqhmq taq-euq mae. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq gharduq iqbax pyaeq-eu yawrzaq pyeuf mae. Haleluya! Yorhaq yawhuiq 1:29-anr heulof boftaq, nishawq ngae nan Sanqpaq Yeqsur oegar bartirsaq Yorhaq mawr nae hawsher laer toeq mae. Mirtsaqzaq-euq iqbax pidzae-eu Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher laer toeqmaeq naeq mae arlawq. Aqyawf-euq zaqlanr deuq-eu bae bartirsaq Yorhaq. Aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq iqbax pidzae-eu yawrzaq pyeuf mae. Haleluya! Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Maqtaeq 26 yawzaq 28-anr aqduimaf tiqpov haw kar-eu. Maqtaeq 26 yawzaq 28-anr aqduimaf haw kar-eu. Maqtaeq 26 yawzaq 28. Maqtaeq 26 yawzaq 28-anr heulof boftaq, ဤခွဲးကား ပဋိညာဉ်တရားသစ်နှင့် ဆိုင်၍ လူများတို့၏ အပြစ်ကို လွှတ်စေခြင်းငှာ သွန်းသော ငါ၏ အသွေးဖြစ်၏. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq, aqcawq yawf-anr nyaeflar nga mir zaqlanr deuq naeq-aer Paqsaqkaq bawq-iq jaq ngae, aqgaf jav-eu danq khmqmaq ciq nae heulof-aer aertaq, aqjox aertaq nga. Khmqmaq heu-aq, dawqma sarjax yawshuif-anr taf-eu tsawrhaqzaq-euq iqbax bipyaeq-eu gharduq yoerle-euq ngaq-euq shiq ma laer aer-eu mae. Gaq-eu nyir deuq, shiqdov jeq maqjav nar iqbax buq-ir nya mae lor. Maqbuq-ir nya. Kalizaq yawqghaq nav-euq siqnya gar nae, Gaqirnav hawr Aqbeqlav-euq garkawv maeqbanq maeqlanr luf gar yamawr-eu mae. Arlawq, aerkhawf, maeqbanq luf-a laer nawr-aq maqaer nya nga. Aqjeq mirnae nga, aqkaq Jarlif-anr nar maqanr beu. Gaqirnav-or laer nawq-euq ghovkhaeq-anr iqbax keuvle-euq mae laer daeq mirnae, heulof-aer daeqtaq taef mirnae, arlawq, aqkaq Jarlif-anr aqjeq mirnae nga, baqdaq pyaq-eu cuiv ghaq baq-ir laer sawr nya nga. Arlawq, aqduimaf aqkaq arlawq teumirnae, maqanr Jarlif-anr ghoe nae iqnyir deuq-anr ja shaw naeq jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq-or, Gaqirnav nar arsiq arluv yur nae Miqyaer-anr daqlar-euq mae. Gaqirnav nar arsiq arluv yur nae Miqyaer-anr daqlar, Miqyaer maqhageuf-aq, hageuf mae lor. Aqjox hageuf la, shiqdov-eu jeq maqngeur gar. Kae, tov ma-aer hawshuif jaq ngae, maqdaeq deuq maqtanq deuq maq, siqloe deuq maq, daeqnaq deuq maq daq-eu maqtsaq nga laer aer paq-aer maqsaq-iq bur. Hawshuif jaq-eu siqbae bae ler-euq arsiq damq-eu bawq-iq-anr arsiq arluv yadaq mae. Aerkhawf, iqbax pyaeq-eu jeq, iqbax buq-ir-eu jeq, pirpyaeq yazir, iqbax pyaeq-eu jeq, iqbax buq-ir-eu jeq, lawr-eu shaer-eu bawq-iq-anr jeqzaq shiqsaef dov nae ya lawr le mae. Irsaqleqlav tsawrhaq teu tiqkhof tiqpov tiqpov jeqzaq tiq mawr tiq mawr saeqsaeq-aer, Miqyaer-euq maeqshi, pirma maeqshi ya lawr le mae. Leqwir tsawrhaq deuq jawrgar le-awr yabi saef le-eu mae. Pirma ghaq nga teu nargawr saefdov-euq yawryaq khoermawr-euq siq khoerma Miqyaer-euq saeqghawv khoer lafkhoer bar kur lawr, lafkhoer khoersaq khoerlawv-anr bae, dawqma sarjax-euq banqkeuv bae yabyav saeqle-euq mae. Khoerngae povjawr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq tiqkhov iqbax buq-ir-eu mae. Arhu Jarlif yawoer zir-anr nar-aq, tiqkhov tiqpov iqbax buq-ir-eu mae. Yawkhof yawq paer ya lawr-eu mae. Aerkhawf, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq tiqkhof tiqpov taef-aer iqbax buq-ir, tiqkhof tiqpov taef-aer iqbax buq-ir, jeqzaq taeq mqtav yashir mirnae, maqbyav zarzir iqbax bibuq-ir gharduq, Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-awr aqdui-euq gharduq maqbyav zarzir tiqpov taef-aer lawrdan naeqlaf-euq mae. Haleluya! Maqbyav zarzir tiqpov taef-aer lawrdan naeqlaf-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqghaq lof-aer jaceuq kar-eu. Kae, uqshoe Gaqirnav-euq gar aerkhof keuvler ma. Gaqirnav-euq gar ya aerkhof keuvle nar, iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq, Kalizaq ghawqmya ghaq, saqlaq ghawqmya ghaq, Gaqirnav mardae ka-eu taef mardae mq-anr aqjox jav-eu, sheuqkhof ka-eu taef sheuqkhof mq-anr aqjox jav-eu, byav ka-eu taef byav mq-anr aqjox jav-eu, daernav ka-eu taef daernav mq-anr aqjox jav-eu, ghawqpaf ka-eu taef ghawqpaf mq-anr aqjox jav-eu, darlaev ka-eu taef darlaev mq-anr aqjox jav-eu, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae nar heulof pyaer paq ghae mae. Gaq-euq nyir deuq, aqyuif nyir deuq-anr zifdan ghae-eu Miqyaer dawqkawq nyiq deuv panmaeq naeq nya. Aqduimaf haw kar-eu. Irsaqyar 59 yawzaq 2-anr aqduimaf haw kar-eu. Irsaqyar 59 yawzaq 2-anr heulof boftaq-euq mae. Irsaqyar 59 yawzaq 2, သင်တို့ဒုစရိုက်သည် သင်တို့ကို ဘုရားသခင်နှင့် ကွာစေပြီ။ Nawmaf-euq iqbax-aq, nawmaf-anr Miqyaer naeq-aer bi kaq-ir-euq mae laer aer-eu mae. Miqyaer naeq-aer bi kaq-ir-euq mae. Nawmaf-euq iqbax-aq, nawmaf hawr-eu Miqyaer naeq-aer bi kaq-ir-euq mae laer aertaq-euq mae. ကြားတော်မမူစေခြင်းက သင်တို့အပြစ်သည် မျက်နှာတော်ကို လွဲစေပြီ။ Aqdui nae guiqlanq shar-euq, aqdui nae Miqyaer-anr jaceuq-euq, aqdui nae gawrnyae nyae-euq, aqdui nae Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq, aqdui nae kur-euq tersar maqbi gaq-eu gharduq, Miqyaer jawrgar maqbi kav keuvler-eu gharduq, aqdui-euq iqbax nae Miqyaer naeq-aer yawkaq-anr bi kaq-ir-euq mae laer boftaq-euq mae. Miqyaer jawrgar aqdui nae guiqlanq shar-euq tersar, aqdui nae jaceuq-euq tersar, aqdui nae Miqyaer-anr tamqnaeq-euq tersar, Miqyaer jawrgar bi le keuvni yawpyawq yawq bi ir-eu mae laer aer-eu mae. လွဲစေပြီ laer aer-eu mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq-aq, Aqdaq hawr Irva-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq dawqtawvluf iqbaxzaq mae laer yawqghaq nav siqnya mae arlawq. Lormav yawhuiq 12 yawzaq 5-anr khawf boftaq mae lawr. Lormav yawhuiq 5 yawzaq 12-anr boftaq mae lawr. Tsawrhaq tiq ghaq baqdanae mirtsaq khoertav iqbax javle-awr, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae shir-eu jeq javle-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq baqdanae dawqtawvluf yashir-eu mae laer boftaq mae arlawq. Teumirnae Aqdaq baqdanae Gaqirnav ghae Aqbeqlav ghae yashir-eu mae. Aqdaq baqdanae Gaqirnav ghae Aqbeqlav ghae yashir-eu mae. Aerkhawf, maqshir ni mqmaq byav-ir daef-eu jeq za mawf nar, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler mawf nar, Miqyaer-euq kakhof jeq za mawf nar, Miqyaer-euq mqmaq byav-ir daef-eu jeq za mawf nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mawf nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mawf nar, Miqyaer-euq tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar mawf nar, siqdov-eu jeq-aq, maqngeur nar yawshaef nae Miqyaer-euq maeqshi ya lawr-eu mae. Aqmeq. Yawshaef-awr Miqyaer-euq maeqshi maqlawr le keuvni iqbax maqbuq nya. Aqbeqlav dawq Gaqirnav dawq, Gaqirnav nar yawshaef-eu maqjav, yawshaef-eu maqjawr-a, yawr maqbo-eu mirnae, yawr maqcu-eu mirnae, aerkhawf sheuq mardae taef-aer ka-euq khawf, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu lawnmr-aq, Miqyaer nar Gaqirnav-euq larghov bala-anr yawryaq tiq mawr bijawr le taq-euq gar, manq jarlif lafkhoer byacaev mawrlar nga. Gaqirnav-euq larghov bala-anr yawryaq tiq mawr bijawr taq-euq khoermawr nyaef-awr nae lawrlar nya mae lawr laer Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-euq mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui daefzir lafkhoer tsawrhaqzaq-euq irnuf nae sharnoeq nar maqpyeuf nya arlawq. Aerkhawf, Miqyaer nar pyeufnya-eu jeq aqdui-anr janrnaeq laf-euq mae. Haleluya! Miqyaer-euq aerdawq narhaq lo taef mae. Aqbyaqhaq hawr-eu Irtsav nyaf dayaq-euq garkawv sharnoeq hawsher. Irtsav-anr saef-aer nae lawrler-eu laer, Irtsav-anr saef-aer nae lawrler-eu gharduq, Mawrliv gawqjawq-anr davler-euq mae. Gawqjawq-anr lekeuv ngae, Miqyaer yawryaq maqlaeqhmq taq-euq baqdanae, aqyawf aqli-anr paf-awr nae lawrduq-anr bafdav-awr cawv saef laer ghae ngae hawr-eu, Aqbyaqhaq-or, nawqli-anr nawr tiqjeq taqlar cir. Nawr jan gar ngar mawr-eu ma. Nawr oe pawdzer hawghae sher laer aernaeq mae Miqyaer. Aqbyaqhaq oe pawdzer hawghae ngae, Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yawr, uqcoer bawvduv-anr ngeuqler taq-awr teuvteuv jawr-eu manr-euq mae. Khoermawr nyaef-awr nae Irtsav-euq danyar lawrnaeq lar-awq laer Miqyaer aernaeq-euq mae. Gaq-euq nyir deuq, Irtsav yashir caeq, Irtsav-anr yasaef caeq, yawryaq shirdan-euq mae. Irtsav-anr yasaef caeq, yawryaq saef-euq mae. Khoerlof durni, aqduimaf yashir caeq, aqduimaf-anr yasaef caeq, Sanqpaq Yeqsur bisaef-euq mae. Aqduimaf yashir caeq, Sanqpaq Yeqsur shirdan-euq mae. Haleluya! Garkawv heu-aq, Aqbeqlav hawr-eu Gaqirnav garkawv heu-aq, heugar panmaeq mawf-eu mae de nyir deuq. Teumirnae, aerkhawf yawqha jan yawqha de, maqjan mawf nar yawqha nav jav. Heu-aq, ngaq-anr Miqyaer bi noeqdov laf-awr nae, Miqyaer nae bi povmawr naeqlaf-awr nae, Miqyaer nae ngaq-anr heujeq-aer panmaeq naeqlaf mirnae, ngar nar siqdov jeq maqjav nar iqbax maqbuq-ir nya laer aer-eu pyawq-anr nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Toma-iq yawqha-euq gharduq guiqlanq baw mir-a lor, gardanr coeq mir-a lor. Gardanr coeq nar, nawr ghae ngar ghae, video heu tiqtiv shaer naeq-awr nae, tiqtiv birkhawq-awr nae, yawqha-euq cawqdeuq, yawqha-euq bawgawq deuq, yawqha-euq aqyuif nyir deuq jir bi narhaq kar-euq. Toma-iq Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav-euq garkawv Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawr-eu nymrcif heugar naq ma. Yagaq-euq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr haw-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf.